2019-ip ukialeruttornerani tallimanngornerugaa oktoberip 18-ianni ullaap tungaaniit ualip tungaanut KNI-p kiffartuussiviani sulisorpassuit ukiumoortumik timersortarfimmi ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu unammiuaartinneqarput. Timersortarfimmiinneq taaguuteqartippaat suleqatigiit ulluat. Timersortarfimmiinneq aallarnerlugu ammaanersiorput. Unammiuaarnerillu aallartitsinnagit kissasseqqaarlutik. Nalunaaqutarlu quliniit naggueqatigiit inuit timersuutaat assigiinngitsut unammiuaarutigaat. Maani Sisimiuni kiffartuussivimmi sulisorpassuuvugut ukiut naallugu sulisut suliassaqartinneqartuarput sineriammi ingerlatarpassuatsinnut ikorfartuisussatut kiffartuussivimmi sulisuupput. Isumaqartorujussuuvoq. Tassa imaappoq ulluinnarni suliffik qimalaarlugu inittut aamma sulisut ataatsimoornerinitsatsinnut taavali ilisarineqatigiinnerinitsatsinnut pitsaasorujussuarmik aqqutaavoq. Taavali aamma timit aalatinnissaanut kajumissuseqalertarpugut taamaalilluta. Pingaaruteqartorujussuuvoq suleqatigiilluni taamaalilluni ataqatigiinneq, suleqatigiinneq assut pissassaatigisarparput, kingumut qivialaarlugit assigiinngitsut eqqaasitsinneqalaarluta suleqatigiit assut ataqatigiinnartorujussuuvoq. Suleqatigiit uku allaffissuarmiut kiffartuussivimmiut nuppassuuvugut ulluinnarni ilaatigut annertunerusumik oqaloqatigiippiarnerluunniit ajorluta, taamaalilluta maaniinnitsinni uatsinnut qaninnerusinnaaneq aammalu ima suleqatigiinnerusinnaaneq tassuunakkut orninneqartorujussuusoq malugisinnaavara. Tassa taanna ila suleqatigiittut taamatut suliffik qimalaarlugu allaanerusumik imminut sammisassaqartitsilluni assorujussuaq taanna sulisuninngaanniit nuannarineqartartoq aamma ukiut sinneranut sulinissamut kajunngilersitsisartut malunnartarpoq. Soorunami suliassatsigut oqaloqatigiittarsimassaasi sulinissinni? Soorunalimi suliagut aallaavigalugit oqaloqatigiittarpugut, una eqqarsaatigineruara inuttut uatsinnut akunnitsinni oqaloqatigiissinnaaneq kantinami naapialaanngikkaangatta annertunerusumik taamatut naapisimaqatigiinneq ajoratta. Assut pingaaruteqartorujussuuvoq uagutsinnut. Tassa sulissagutta ila tunniussisinnaassagutta inuiaqatigiinnut taapisariaqarpoq peqqissumik inuunissaq. Ukiuni makkunani inuit tamatta peqqissuunissarput peqqinnartumillu inooriaaseqarnissarput kajumissaarutigineqarluni saqqummiunneqartuartarpoq. Qularnanngilarlumi amerlasoorpassuit peqqissuunissartik eqqarsaatigilernikuugaat iliuuseqarlutillu. KNI-p sulisuisa aamma peqqissuunissartik pingaartikkiartulersimagaat sulisut oqarput. 2012-imi maaniilerama Sisimiuni taava 14-imi aallartippunga arpattarlunga. Taamanikkullu ingerlattavaannarpara naak ilaanni sivisulaartumik uninngatilaartaraluarlugu kisianni piilertanngilanga pisuttuaannarlunga tamaani angalasorpunga aamma. Tassa ulluinnarni timinni aalatitsineq atortuaannangajappara. Assut pingaartittorujussuuvara. Uagut ilaqutariit assorujussuaq atorparput, timersorniarsarisarpugut, arsaq imaluunniit pisulluarneq imaluunniit angalaarluni assigiinngitsunik iliuuseqartarpugut. Uanga peqqissuunissaq pingaartittorujuuara tassa sapaatip akunneranut pingasoriarlunga maani inuusuttunnguit sungiusarnerani peqataaffigisarpakka tassa sungiusaasutut ingerlarujoortarama taamaalillunga peqqinnissaq taavalu illoqarfimmi susassaqartitsinissaq pingaartittorujuullugu misigisimasarpunga. Peqqissuunissara pingaartittupilussuuara taamaammat aamma taamatut nuannersumik suleqatigiilluni inuttut pissassaataasartorujussuuvoq timikkut tarnikkullu. Pingaartittorujussuuarput pisortaqatigiinni sulisoqarfimmi, suliffeqarfitsinni sulisunut immikkoortortami pingaartinneqartorujussuuvoq. Aamma timersoqatigiiffiit kattuffiata massakkut ukioq manna aallartittumik ila oqariartuutaa inuiaqatigiinnut tamanut inuiaat kalaallit aalanerulertariaqartugut. Pingaartumik aamma sanillersuukkaanni nunanut sanillersuuttakkatsinnut, nunanut annaamioqatigiinnut. Taassuma takutissimagamiuk kalaallit aalanakinnerusut. Aalanakinnerit ilaanniittut. Taanna allanngortikkumallugu timersoqatigiiffiit kattuffiata aamma oqariartuutaa uagut tapersersorparput, aamma peqataaffigissavarput, aamma kiffartuussivimmiinnaanngitsoq aamma sineriammi sulisut taakkornanni ataqatigiissaarneqartumik iliuuseqartitsinerit pilissapput. Maani timersoqatigiittarnerput imaluunniit allanik aamma sammisaqartarnerput aamma nukitsanik nutaanik pilersitsisarput suleriaqqinnitsamik nukitsanik. KNI-p sulisuminik timersortarfimmiititsisarnera ukiumut ataasiarluni pisalersimasoq ukiaarnerani ingerlanneqartarpoq. Kiffartuussiviup sulisuisa amerlanersaat peqataasarlutik. Maannakkut ukiuni tallimani, tallimassaat taamatut iliuuseqarpugut, qilanaarineqartarpoq, ukiup ingerlanerani oqaluuserineqartuartarpoq, nerisarfitsinni sumiluunniit naapinnitsinni sulisut oqaluttut tusaasarpagut. Tassa eqqartortuaannartarparput suleqatigiilluta nuannaraliuk taamatut naapeqatigiittarnerput unamminigut aamma eqqartortuartarpugut nuannersinngorlugit aamma. Allaat aallaqqaataata tungaanut træningsskuunik pisaartortut ila tullianigooq ilaalerunik taamaattoqarniassagamik ima ulluinnarni eqqarsaatigisarpallaattanngikkaluakkatik allaat eqqarsaatigilerlugit. Unammissutit ingerlanneqarneranni pointilersuisoqartarpoq iligiiaallu taaguuteqartinneqartarlutik. 2019-imi unammiuaarnerit ingerlanneqarneranni Willy Olsvig Tita oqaluttuarineqarpoq. Taamatuinnaq atuuttussanngortinnikuuaanga aaqqissuisoqatima. Siorna peqataagama unammeqataasunut ilaavunga tassanilu terianniakkunniippunga massakkullu allatut taaguuteqarput taava aaqqissuisuusut aamma inuit allaavugut ikikkaluarluta kisianni maannamut tassa suliassaajunngitsumik naammassiartuaarparput. Nikolaj Svendsen ukiorpassuarni KGH-mi kingusinnerusukkut KNI-mik taaguuteqalersumi sulisuuvoq. Ukiut 52 sinnilaarput. Ukiut 52 qaammaterpaaluillu sulivugut maanna. Nikolaj ukioqqortusereeraluarluni unammissutini peqataarujoorpoq. Qimussersuasaarnertillu tamaviaarnarnerit ilagigaat oqarpoq isaruaasalerlutik noqittuutinneqaramik. Oqimaappallaanngikkaluarpoq kisianni uani isaruaqarluni imaat tappiilaartuulluni itsaat peersimallugit nukisortorujussuuvoq isigisaqarfiginnginnami iluamik. Kisianni nuanneqaaq. Isiginiarnersuaq. Ja, tassa taanna. Kisianni nuanneq. Noqinnera imatut oqimaarujussuanngikkaluarpa? Naamik, ikeqatigiikkatta tassa ajunngikkaluarpoq. Kisianni soorunami unammilliassavarput aamma. Martha Mikaelsen Tasiilami najugaqartoq KNI-p sulisuisa timersortarfimmiitinneqarnerat nalerorlugu sulinerminut atatillugu Sisimiuniikkami peqataagami nuannisarnerarpoq. Oqarpoq Tasiilami namminneq suleqatigiillutik taamatut timersoqatigiittaratik. Kisianni massakkut assut pissarsiaqarfigivara kingumut uteruma eqqarsarpunga taamatuusaq iliorniarlunga. Tassa suleqatigiit ukiup ingerlanerani naapilaartarsinnaaneranut. Suu. Timersoqatigiinnermi unammiuaarnernilu assilisat soorlu takutikkaat suleqatigiit nuannisarpaseqaat timersuinnaratimmi aamma illarnerpassuit aqqusaarpaat. Nuanneqaaraasiit suleqatigiit taamanna ataatsimualaarnerat aamma ajugaarusussuseq massakkut pigisorujoorpasikkamikku assut nuannerpoq. Aamma assigiinngitsutigut suliffeqarfitta iluani sulisunut qiimmassaaneq sulisut peqatigalugit taanna aalluttuarparput. Suleqatigiit assut qiimasarpugut, qiimasarput ilasseraarlutik. Eqqaasitsittarpugut immitsinnut taamaalilluta suleqatigiit qanoq pingaaruteqartigisut timersoqatigiinneq ulloqarnerit assut nuannequtaasarpoq. Assut nuannerpoq, pissarsiaqarnarpoq, aamma qasuernarpoq timikkut. Assut. Periarfissaqartittarusuppagut ukiumut, soorlu maani Sisimiuni oktoberimi ataasiarluta maani timersortarfissuarmiittugut. Tassa sutigut tamatigut aqqusatsivisarput kusanartumik. Aammali avammut soorlu suleqatsinnut maligassiuinertut aamma isikkoqarpoq. Suliffeqarfitsoorpoq assut toqqallaasarpoq taamatut iliuuseqarnermi. Ullup qeqqa sioqqullugu timi atornerullugu unammiuaareeramik. Ullup qeqqa sioriarlutik. Ualip ilaani qarasarsornarnerusunik sammisaqarput. Apeqqutit akisassartaallu sammigamikkit. Kiisalu Arctic Circle Racertuusaarneq aamma unammissutigaat. Taannali maannaannaq unitsittariaqarpaat nateq kiartorumanagu. Naggaterpiaatigullu unammissutini assigiinngiiaartuni iligiiaat ajugaasui suaarutigineqarput.